Chance, mbega Chance, ugiye hehe ga wakirumbagane cy'umwana? Aho ntubona ko wanejeje wewe? Jewe papa, nengeye ngaho hino. Injira mu nzu n'ingoga. Aho ugiye kuzezeta urongera bwa buhungu buza kwigiza abakobwa n'amamuri ngaha. Injira mu nzu n'ingoga. Ariko papa, ndakubaza, so kwa mushoboka ari mfise n'inda? Imbécile, quelque chose, pourquoi? D'accord, urumva uyu mwana vraiment? Afande we, afande Oui. Umviriza rero afande, warambwiye ko no mu gusura arinda kukubaza, ubu rero no mu Bose nukuri navyumvise. Gusa nuko avyo umukobwa w'isadunda atabona yuko uriko uramurondera ubuzima bwiza. Injira mu nzu, imbécile, urabona? Umviriza rero afande. Yes boss. Ubu rero n'imbeba mu kwinjira muri runo rupangu irinde kukubaza kugira ngo wumve ko ari imbeba, nako irinde kujwira kugira ngo wumve ko ari imbeba. Boss, gusa urabona yuko hari abahungu b'irumbire barumbiye igihugu n'abavyeyi. Urabona ko ari ko bama baza, ahubwo umukorera ikivumvu c'impanuro, ukaraba ingene yomera neza. Wesha, hano uri ku kazi cyangwa hari mu rugo rwawe? Boss, mbabarira, nari ncibwemo. Tutuve ku kazi kawe. Yes boss. Mwaka meme Cornel friend, umwana wanje aratwarinda ase n'umwata mucungera, ibi ntibishoboka, no ntibibaho. Washamuhungu. Washamuhungu. Dedembera iyo ndakuba. Canga ndakubwire, cishwa make. Uribuka wa munsi umwereka wankubise? Ingo no musizi shaka kukuboreza Reka. igufa. Barakubeshe, narabibonye. Ingo ndakwereke. Uri John Cena. Ehera aba ndakwereke muhungu. Ingo nakubwiye n'ibintu Uko byinjiza. baturya. Ingo ndakwereke. Wapi. Ehera muhungu wa sindakwereke. Ingo ntacyo nge sindakuboreza igufa. Ehera aba. Urabona umukobwa wa boss? Nihari. Ingo ndaguha ipasi wewe. Dajido wagibagiye. Oya, ingo no musisi sivyo ngamije. Ingo wenda guha ipasi wa mwana boss. Aho Nihari. narazinutswe ngo me. Ingo wenda kwereke. Urwo rupangu ijido naririya. Gopfa ntagibagiye aho. Ingo we tuvugane, umwana wa boss ari hari wewe wamugisha. Boss yagiye. Yagiye, ntawe uhara, ayo yagiye azomara y'ukwezi. Sura kunkubita ryagiye. Wapi, iyo ni sezerano. Ingo wenda kwemera ajya kari akantu kari gaciye. Ya muhungu we wari John Cena. Ingo ndaguha ipasi. Yego kwera. Iyo ndayigishije. Ingo Sindayigishije. gusa ndakubatse. Ubuzi umuntu bita Edwige? Edwige? Edwige, umuhungu nyene. Oya mani, wewe wibeshe. We wirira ibikorwa byo mu misozi. Hino nta muhungu yitwa Edwige abaho. Ibikorwa byo mu misozi nibyo usanga byitwa ngo ba Edwige, ba Maruguruta, Maragarita, bande. Sha muhungu, wowe ushobora kuba umuzi kuko numvise ingene uvuga indimi zibiri. Ingo boss akugoroza ipasi, ndaza uravyemera. Aha, ingo we wafashwe, ingo. Nayo byari mwebi. Ntivya vyarimwo nyene, ingo we ndaza urabivuga wenda bizi.